한 집안이 종나가 생존이 좀 비빅닥야 바로 기다와 기본 비디 피올레 롱서 버튼 사이양나 하가 진가이 좀 깝기 김트레이가 비별선 방금 이양나 Hengray na susan niya kalinti Alay pay biyang siya po tutoy munti Violet kung salsa Soban pinsa iya nga siya ba nga job Tung kikikipang ako ban ong ipi Hengray na suay lat ya pi ban in Kung lada pi bat yang nga kanda ban mong niya nga pilong uban Yung kong iwa lale Tung kikikipang ako ban kren Hengray kang ba ban yung ay Hengray lada pi bat yang nga kanda ban mong niya nga Bat yang nga iye yang nga Tak yang nga kukun tulong uban yung kong iwa lale Bat yang nga iye yang nga Tak yang nga kung tulong uban yung kong iwa lale Kaum yang hakik di trong nga Pi bấn lòng tiếng ngập bắn biết hát cả tiếng tiếng Và rốt khi đào ai khi bà pi đi violet rong sao Bạn tên xa iang nga Hát cả chính gái trong nga kim cây cam Tông kỳ ba nga qua bắn ông nhà pi Hưng đây ngân chú ai lát ya pi ban im Cùng lại đạp pi bát yang nga klem đạp bên mong yang nga Ông nga đạp pi bát yang nga klem đạp bên mong yang nga Yang nga iye yang nga Ta yang nga kukun tulong uban kong yêu ba lale Tulong uban yung kong yêu uba lale Tulong uban yung kong yêu uba lale Tông kikikit ba nga kwa ban ong ya pi Hengray ngan shu ai lat ya pi ban in Kung lada pi bat yang nga klem da ban mong yang nga Ula long uban yung kong eo ba lale Ki dong ki ba nga kwa ban kren Hengray kang da ban ai Kung lada pi bat yang nga klem da ban mong yang nga Ula long uban yung kong eo ba lale